Tak maknya mak kaya sakit. Oh, tapi kedua enggak nyingkir di desa ya. Oh, karena tak norok. Nyaman buat cincin no sing ngurusin anak tak norok. Ya Allah. Aduh, tak kuat sakit lah. Aduh. Enggak ada kayak lebih tahu. Aduh. Yang kurang tahu saya. Sakit. Ya, sakit. Keluar sakit ya. Apa ada? Kayak pakai rendah kan? Main lo. Boleh nakal gak? Aduh. HP-nya mana kak? Jangan dilihat HP-nya kak. Agak dikit kak. Enggak. Kalau masih setong lah kenapa ada? Kayak lapor itu aja setong. Apa? Saya kebeli. Oh yang kedua deh.
Tidak di mana? Dirasa Tubuh kan. Ada penting nggak muak kon. Somar. Aduh. Aduh. Udah rasa tak metik. Aduh. Aduh. Aduh, bungkus. Aduh, sakit. Ini tak boleh tak. Kita dah berak sini duduk. Ah, Duduk tak boleh dah. shit orang. Duduk. Hah? Duduk dah main HP dah. Tại cái nến nghe số này là gì? Ba dạ cái nến nghe số nào? Ako try naman. Untuk pala man na sini kan. Kamu ada. Ayan, celok na. Mga pa na. Aduh. Panas ya? Duduk. Ada bayangan loh. Oh, Irwan. Jatuh apinya kak.
Nah, apinya ambil gak? Mana? Aduh, boneka bos. Sakit ulu dia. Aduh. Bisa. Aduh. Aduh. Kak, boleh nakal kak? Sini kak, Aduh. main HP kak. Matang. Iya. Satu kak. Ini yang belum sakit kan. Aduh, sakit. Aduh, aduh, ya Allah.
Ada boleh dilempar kak. Ya, ya, nggak lah ya, nggak usah ya. Taruh, nggak usah main. Aduh, kok. Susah nggak boleh. Serius. Ayo berhenti, tak boleh lempar-lempar. Ria, mak norok pula kamu. Nengok. Ini benar ya. Sakit. Anggun. Cara sakit, Mas. Yuk, buka remor.